Mau detoks tubuh paling cepat dari sisa-sisa racun lebaran? Lakukan kombinasi fasted cardio ini. Di pagi hari saat kamu baru bangun dan perut masih kosong, lakukan olahraga kardio intensitas ringan. Bisa jalan cepat, jogging santai, atau bersepeda. Ingat, detak jantung harus santai. Kamu masih bisa ngobrol tanpa ngos-ngosan atau zona 2. Lakukan selama 30 menit. Kenapa harus perut kosong? Karena di saat tubuh kehabisan glukosa, olahraga akan memicu enzim bernama AMPK. Enzim ini ibarat vakum cleaner raksasa di tubuh. Dia akan berkeliling, memakan lemak perut, membuang sel mati, dan membersihkan racun sisa liburanmu dengan sangat agresif. Berkeringat di pagi hari saat lapar adalah rahasia umur panjang.